Loron di'ak maluk sira, agora daudaun ha'u iha ona Kabkoni, hamutuk ho diretora munisipál Konservatóriu Munisípiu Dili nian. Atu hatene kle'an liután kona-ba servisu ne'ebé maka durante sira hala'o, tuirmai ita bá akompaña de'it dada lia hamutuk ho diretora. Diretora bele esplika uitoan kona-ba servisu sira durante diretora sira. Ami-nia atendimentu servisu loroloron, servisu loroloron nian funsionáriu hotu servisu tuir tarefas ou job ne'ebé iha. Kona-ba servisu de atendimentu iha ne'e, ami trata, ami tenta ou trata ho maneira oioin atu bele fó atendimentu ne'ebé hanesan ba sidadaun hotu-hotu, tuir sira-nia nesesidades ba dokumentus ne'ebé mak sira presiza atu trata. Iha mós maneira seluk ne'ebé mak ami kria liuhusi oráriu sira ami fó sai atu atende tuir loron no postu ba dokumentu sira ne'ebé ita-nia maluk sira mai trata. Normál katak iha prosesu servisu sira hotu atendimentu públiku iha instituisaun ida de'it sempre iha difikuldade. Difikuldade ne'e instituisaun ne'ebé de'it sempre iha atu enfrenta difikuldade sira-ne'e, em termos de recursos humanos, em termos de ekipamentu sira. Maibé, ida-ne'e la loos sai sasukat ida ba ami atu impede servisu própriu ne'ebé durante ne'e ami hala'o. Tanba atendimentu ba ita-nia maluk sira, ba servisu hotu-hotu ne'ebé mak ami fó, ami nafatin responde tuir nesesidade ne'ebé mak sira mai, responde tuir saida mak sira-nia hakarak, i atende hotu tuir tempu ne'ebé determinadu. Tuir prosesu sira ne'ebé mak durante ne'e ami halo, ba dadus hotu ne'ebé mak ami fó sai, ba iha loroloron ne'ebé mak ami atende, liuhusi oráriu sira ne'ebé mak ami tau ona iha ami-nia kuadru de avizu, liuhusi informasaun sira ne'ebé mak mai, tékniku sira informa ba sira. Iha dadus ne'ebé mak ami, antes de ida-ne'e, ami atende por volta de billete identidade iha 180 ba leten. Mas ami muda koko atu muda oráriu, atu atendimentu ne'e fleksivel uitoan ba ema hotu-hotu bele responde ho di'ak. Agora daudaun ami fahe ba atende sidadaun sira kada postu tuir sira-nia hela fatin. Hanesan mós oráriu ne'ebé ami tau ona iha ami-nia kuadru avizu, ami hatene katak husi loron ba loron komesa diminui husi dadus ne'ebé mak ami simu. Hanesan billete identidade, ami bele responde ho agora iha 120, 115, la hanesan ho antes de ida-ne'e. Hanesan mós sertidaun nasimentu, sertidaun kazamentu i mós ba guia de óbito. Husi ida-ne'e mós ami bele hatete katak iha rekerente númeru ne'ebé mak sei sa'e iha prosesu sira ne'ebé mak ami halo atendimentu, ne'e iha sertidaun nasimentu no billete identidade ne'ebé maka halo ratifikasaun ou averbamentu. Ida-ne'e maka ami sei haree númeru sei sa'e uitoan. Tanba razaun sira ne'ebé maka mai em termos de prosesu dokumentu ne'ebé maka sira tenke halo ratifika, sira tenke muda, tenke bá hasai livru asentu igreja, i depois mai tenke muda tinan, buat sira-ne'e hotu, ami sei haree em termos juridikamente. Ida-ne'e maka às vezes sei halo númeru sa'e. Mas ami analiza no identifika ona katak númeru komesa tun husi prosesu sira ne'ebé maka ami halo daudaun. Maibé ida-ne'e, ami sempre buka tempu. Ami sempre buka maneira oinsá mak ami bele responde ho esforsu sira hotu ne'ebé mak iha, hosi kapasidade ne'ebé maka iha, atu bele rezolve buat hotu-hotu tuir loron ne'ebé mak ami termina. Normalmente, ami prosesa hanesan billete identidade. Dadeer-saan, ami bele halo atendimentu ba billete identidade hosi ita-nia sidadaun sira por volta hosi 180, às vezes tun ba 140. Sira-ne'e ami bele halo atendimentu ida ne'ebé maka dadeer-saan ami simu, ami imprime ba dadus sira hotu i ami konsege para atu bele fó fila fali ba sira iha lokraik, ne'e ba billete identidade. Maske dala ruma ami haree katak tempu ida-ne'e, ami tenke esforsu atu bele aumenta tempu extra, ami bele servisu to'o kalan, atu bele responde ida-ne'e iha loron ida-ne'e laran. Hanesan ba fila fali sertidaun de nasimentu sira, sertidaun kazamentu, guia de óbito, ho prosesu sira ne'ebé mai halo renovasaun, normalmente ho númeru ne'ebé maka sa'e. Entaun, ami sempre fó fila fali tempu semana rua, para haree husi númeru ne'e kuandu sa'e ami fó tempu semana 2, ou númeru be kuandu menus tun ami fó tempu semana 1, para fó tempu mai ami bele halo servisu em termos de imprime, ba fila fali dokumentu sira, em termos ami tenke update ba data, e depois para ami bele imprime fila fali, ami bele tenke haree ho livru ne'ebé maka livru asentu ne'ebé maka bele responde ba dokumentu ne'ebé sira aprezenta, para ho loron ne'ebé maka ami termina, sira bele mai foti fila fali sira-nia dokumentu sira. Ida-ne'e maka durante nia ami halo, i ami fó sai. Tanba saida maka ami bele hatete katak númeru atendimentu públiku agora daudaun, kestiona husi públiku katak númeru ne'e sa'e maka'as. Ami identifika buat barak ne'ebé maka tanba saida maka responde ba númeru ne'e sa'e. Razaun sidadaun sira, primeiru ita bele hatete katak razaun ida sidadaun ka ita-nia maluk sira iha ona konsiénsia katak identidade pesoál ida nian importante ona ba sira. Importante katak saida, importante katak ida-ne'e primeiru bele hatudu sira-nia identidade ida loloos liuhusi dokumentu sira ne'ebé mak sira trata. Segundu, sira bele haree katak dokumentu sira ne'e, sira tenke presiza duni para atu bele trata sira-nia servisu sira loroloron. Entaun, oinsá mak sira bele iha konsiente atu hatene katak dokumentu ne'e hotu, ka identidade kada pesoál ne'e ba ema ida-idak ne'e importante. No tenke iha duni. Tanba ezijénsia ba sira-nia nesesidade sira hanesan, oinsá atu asesu iha banku, presiza billete identidade. Oinsá ita-nia idozu, ita-nia ferik-katuas sira, atu ba simu sira-nia osan, terseira idade, agora daudaun presiza billete identidade. Agora, oinsá ita-nia joven sira ne'ebé mak agora daudaun trata hela dokumentu sira iha Embaixada Portugal, presiza dokumentu sira-ne'e atu bele responde ba. E depois, ita presiza mós ita-nia maluk sira ne'ebé mak asesu ba dokumentu sira-ne'e agora daudaun, iha eskola sira mós presiza dokumentu sira-ne'e atu aprezenta. E depois asesu ba servisu rasik iha ita-nia rai-laran, ka rai-liur mós presiza dokumentu sira-ne'e atu aprezenta. Iha mós kartaun eleitorál ne'ebé maka husi ita-nia maluk sira iha munisípiu halo mudansa ba kartaun eleitorál. Tanba sira hela ona iha Dili, sira halo muda. Entaun, ami tenke atende ida-ne'e husi munisípiu Dili. Ho númeru sira ne'ebé maka ami identifika daudaun ne'e, sira-ne'e maka, ya, ita haree númeru atendimentu ba identidade sira aas. Mas hosi identifikasaun sira-ne'e, ami komesa haree ona katak númeru ne'e komesa tun loron ba loron. Entaun, ida-ne'e maka ami bele identifika hosi razaun númeru ne'ebé maka aas ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé maka mai trata dokumentus. Agora, tipu de dokumentus sira ne'ebé maka agora daudaun sira trata hela, ida-ne'e maka sertidaun moris, sertidaun kaben, sertidaun mate, billete identidade. Diferensa iha nesesidades trata maka balu mai halo foun, balu mai renova. Balu mai trata tuir sertidaun sira ne'ebé maka ho forma ba transkrisaun retifika. Ida-ne'e maka sira-ne'e. Iha mós prosesu sira ne'ebé maka ami halo atendimentu iha ne'ebé maka ami kabe ba atu atende hosi iha ospitalaria sira, ami mós tau ami-nia pesoál sira iha ne'ebá para atende ba labarik sira ne'ebé foin moris, atende ba ema ne'ebé mak mate ospitál, iha klínika sira. Ne'e ami iha mós ami-nia funsionáriu sira ne'ebé mak atende diretamente iha ne'ebá. Ne'ebé mak ami tau iha klínika Comoro, ami tau iha klínika Vera Cruz, ami tau iha klínika Formosa, iha klínika Becora, iha klínika Metinaro, ho Hospital Nasionál Guido Valadares. Prosesu sira-ne'e hotu ami mós atende kona-ba rejistu móvel ba ferik-katuas no defisiente sira. Prosesu atendimentu públiku ne'ebé maka agora daudaun iha ne'e, ami fó prioridade liu maske ema barak, maske ema mai ho montante ida ketak hanesan ne'e, maibé ami sempre buka atu kria mekanizmu ida hanusá para ami bele fó atendimentu ida ne'ebé maka di'ak ba hotu-hotu, atu hetan ho hanesan i bele hetan sira-nia dokumentus ho tempu ida ne'ebé mak ami termina ba sira. Ami fó mós prioridade importante ba iha momentu kuandu mai ho kliente ka ho ema sira ne'ebé maka barak hanesan ne'e, ami sempre fó prioridade liu ba defisiente sira ne'ebé maka mai, ba inan sira ne'ebé maka grávida, ba ferik ho katuas sira, ba ema ne'ebé maka moras. Ida-ne'e ami fó prioridade atu sira bele hola fatin uluk iha laran, atende uluk sira. Prosesu sira-ne'e mak durante ne'e ami halo. Em termos de prosesu atendimentu públiku, durante ne'e, karik husi públiku ne'e haree kona-ba prosesu ne'ebé mak ami halo hela, ne'e razaun ida mós públiku ne'e haree kona-ba hanesan servidór do Estadu. Tanba saida, ema ida-idak ho nia haree la hanesan. Maibé, ami hakarak hatete de'it katak ami sempre iha para atu atende. Fatin ida-ne'e maka fatin ida ne'ebé maka iha para atu atende no rezolve i fó ema ida-idak nia identidade tuir sira-nia nesesidade. Ne'ebé, ami prontu nafatin, iha tempu ne'ebé ke halo nusá, iha volume de servisu ida ke halo nusá, ami prontu atu fó nafatin atendimentu ne'ebé maka di'ak, ami prontu atu fó nafatin informasaun sira de'it, tuir saida maka populasaun ka tuir saida maka ita-nia maluk sira-nia presiza, nesesidades tomak ne'ebé maka mai iha fatin ida-ne'e. Agora daudaun, ami iha sufisiente ba saida de'it ne'ebé maka ami atende em termos de ami-nia rekursu, em termos de ami-nia ekipamentus, para atu bele serví hela ho númeru ka ho montante sira ne'ebé maka agora daudaun ami hasoru. Diretora, bele esplika tan dadus? Sin. Kona-ba dadus sira ne'ebé maka ami halo hela atendimentu iha fulan Juñu, fulan Jullu, iha Agostu nia laran ne'e, ami atende husi idade 12 to'o 16, husi idade 17 to'o 39, husi idade 40 to'o 59, husi idade 60 ba leten, ne'e maka totál emisaun ne'ebé maka ami fó sai ba mane 5.313, ba feto 4.313. Ne'ebé, totál ba atendimentu feto ho mane ba fulan Juñu to'o Jullu nia laran ba billete identidade ne'ebé maka ami fó sai 9.626. Ne'ebé maka ami atende. Agora, em termos de dokumentus sira ne'ebé maka hanesan atividade rejistu sivíl, hanesan ba tipu de rejistu sivíl ba hanesan certidão de nascimento, certidão de casamento, guia de óbito, buat sira-ne'e hotu, ne'ebé maka ami atende agora daudaun, husi fulan Juñu to'o Jullu, ne'ebé maka ami fó sai iha ne'e, totál ne'ebé maka rejistradu ho totál ne'ebé maka iha, ba mane ami hetan ho totál husi 0 to'o 5 anos, 165, ba feto 150. Husi 6 to'o 16 anos, iha mane 136, feto 120. Iha 17 anos, iha mane 113, feto iha 210. Entaun, subtotál ne'ebé maka ami hetan husi númeru ne'ebé maka ami fó, iha 514 ba mane, iha 480 ba feto. Entaun, totál rejistadu ne'ebé maka ami hetan husi númeru sira-ne'e ba certidão de nascimento, hetan ho totál 994, ba certidão de casamento, ami hetan ho totál 36, ba guia de óbito iha 54. Entaun, totál ba dokumentu sira ne'ebé maka ami fó sai iha 1.084. Ba dokumentu sira ohin. Ba sertidaun moris maka hanesan mane 284, ba feto iha 196, ba sertidaun kaben iha 15, ba sertidaun mate guia de óbito iha mane iha sete, feto iha cinco. Entaun, totál rejistradu maka iha 507, totál hotu ba husi ida ohin ha'u hatete ba ida-ne'e maka hetan ho totál 507. Ida-ne'e maka dadus ne'ebé maka ohin ha'u esplika husi billete identidade, no mós husi sertidaun sira, iha, em termos de certidão de nascimento, certidão de casamento, guia de óbito, ba dokumentus ba rejistu sivíl nian. Ikus ita-boot nia mensajen ba iha komunidade sira, sira bele dokumentus sira pasiénsia. Tanba dala ruma balu mai, ba, depois sira mós kestiona tempu, ne'e. Loos. Prosesu tomak ne'ebé mak ami iha ne'e, ha'u hakarak hato'o de'it ha'u-nia mensajen ba ita-nia maluk sira katak ami iha ne'e atu atende duni ita-boot sira-nia nesesidade, maske dala ruma kestaun ne'e tempu, maske dala ruma ho preokupasoens, husu nafatin atu ita-boot sira iha interese duni ba ita-boot sira-nia identidade pesoál, mai ho buat ida ne'ebé mak loos, mai tuir dokumentus ida ne'ebé mak ita-boot sira hetan husi, tuir dadus ida ne'ebé maka klaru, atu labele difikulta ita-boot sira-nia prosesu dokumentus sira ba futuru, i nune'e mós ita-boot sira mai ho nafatin pasiénsia, ho regras, ami nafatin atu atende no rezolve ita-boot sira-nia problema. Em termos de dokumentus balu ne'ebé mak sidadaun sira, agora daudaun mós ha'u hakarak hatete katak sidadaun sira mai hela trata dokumentus balu sira ne'ebé mak iha ne'e hanesan sertidaun nasimentu, ba billete identidade, barak mak mai lakon tempu ho pasiénsia halo hotu, maibé to'o agora seidauk mai foti. Ha'u husu atu maluk sira ne'ebé maka trata ona dokumentus sira-ne'e, nafatin mai iha ne'e, konfirma ita-boot sira-nia dokumentus sira ne'ebé maka agora daudaun remata ona maibé rai iha ne'e, atu bele ida-idak bele foti nia dokumentus. Obrigada. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka dada lia ho Diretora Konservatóriu Munisípiu Dili nian, hanesan ohin diretora mensiona ona katak servisu ne'ebé maka sira hala'o, sira nafatin fó prioridade ba iha ema ne'ebé defisiénsia, moras, ferik-katuas, no mós inan isin-rua sira. Nune'e mós diretora mensiona katak sira nafatin prontu atu hala'o servisu hodi atende komunidade sira-nia ezijénsia. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak dada lia barak ho diretora.